tänane teema on libestid. Libestid on siis sellised asjad, millega ma arvan, et kõik on kokku puutunud ja on üsna tavalised asjad, ei ole väga midagi erilist. Aga siiski oleks võibolla hea üle käia, kuidas neid valida ja millised erinevaid libesteid üldse pakutakse. Järgmine siukene klassikaline libesti on silikonbaasi libesti. Jällegi tegemist on viiamaks sarjaga. Miks me seda viiamaks siis nii väga hindama on ka see, et kogu tema toote valik põhineb loodusel ja taimedest on võetud kõik toimeained, mis midagi teevad. Nii et väga turvaline jällegi naise kehale. See on üks väga oluline asi. Silikonbaasi libesti on siis võib öelda täitsa vastand veebaasi libestele, sest see ei imendu mitte kuskil ära ja koosneb siis väikestest silikonpallidest. Erinevad firmad teevad seda erinevalt, aga antud libestin on see siis, kui suuremalt vaadata, siis kolme erineva suurusega silikonpallid. Ja need ei imendu ära, vaid jäävad siis naha pinnale rulluma. Ja kuna nad on erineva suurusega, siis ta annab eriti hea libeduse. Siis suureks plussiks on silikonbaasil libestite juures siis see, et see kogus, mida sa alguses kehale kannad, on ka lõpus seal olemas, et ta kuskil ei kao ja seda ei pea juurde panema, et tuleb lihtsalt alguses valida õige kogus. See on olemas paarikesi, kes on proovinud teha järgi mõnda tseeni näiteks romantilisest filmist, kus armatsime toimub veekogus, annis, duši all, võibolla järves. Ja see tundub väga ilus kõik, aga ma arvan, et nüüd saavad aru need, kes on juba proovinud, et midagi nagu on natukene seal valesti. Kui minna lihtsalt seda niimoodi ilma ette valmistamata tegema, siis teie enda keha libedused kaovad lainetesse või siis uhub dušile maha, kuna need on samamoodi veebaasid toodetud, siis appi tuleb silikonbaasi libesti, mis koheselt veega ei eemaldu kehalt. Et kui ta kanda, siis vee ja seebiga tuleb ta kenasti maha, aga koheselt veega ei eemaldu ja seetõttu on võimalik siis neid veemõnusid nautida koos just silikonbaasi libestiga. Silikonbaasi libestid ei tohi aga kasutada silikonkattega mänguasjadega. Tänapäeval on siis erinevad tootjad, ütleme kõige kvaliteetsem mänguasjade täiskasvanud lelude kate on siis meditsiinne silikon. Ja kuigi tundub väga kuidagi okei, et silikon silikoniga peaks ju kokku sobima. Aga tegelikult on nii, et silikon libesti siis muudab selle silikonkatte ajajooksul poorseks ja lõhub ära, nii et kindlasti mänguasjadega kasutada ainult veebaasi libestid. Ja nii palju veel, et kõik, kes sellega varem pole kokku puutunud ja naisterahvad, kes siis on seda ka käe peale siin proovinud, on väga vaimustunud olnud, sellepärast see tunne, mis ta tekitab, on tõesti sõikene, et tundub, et kogu keha tahaks sellega kokku teha, et ta teeb nii mõnuseks, siiliseks ja jääb mulje nagu ta ka niisutaks. Aga tõepoolest ta siis ei niisuta tegelikult, vaid lihtsalt teeb selle naha siit pealt hästi libedaks, ja need silikonpallid rulluvad siin ja tekib siuke hästi hea tunne ja feeling. Aitäh, et sa vaatasid ja ma loodan, et leidsid midagi informatiivset ja põnevat enda jaoks ja võibolla isegi mõne idee panid kõrva taha.